Adiu los campardins! Èi pres de bonas resolucions. Me soi mes a l'espòrt. Quin plaser de faire d'espòrt! Tot es bon, tot es plan, levat las odors. Mas pas question de metre de desodorant classic. Donc uèi, vos prepausi de fabricar un desodorant mai natural. S'anam interessar als desodorants, que son diferents dels antitranspirants. En efièit, vos desconselhi d'utilizar de productes qu'empachan la pèl de susar. La transpiracion a un ròtle tras qu'important. Permet la termoregulacion, es a dire regular la temperatura del còs, e permet tanben d'eliminar los descais metabolics e las toxinas. Es donc essencial de transpirar e cal pas blocar aquel mecanisme. Los desodorants industrials que trapam al supermercat contenon d'ingredients fòrça problematics. Los parabèns e la sal d'alumini son de perturbators endocrinians. Los cal absoludament pas metre sus la pèl. Los perfums pòdon tanben pausar problèma, problèma d'irritacion o d'allergia. Caldrà donc plan espepissar la lista d'ingredients del desodorant que volètz crompar. Si que non, ne podèm fabricar un. Per aquela recèpta, vos caldrà cinc ingredients: d'òli de notz de cocòt, de cera, de fecula de milh, de bicarbonat de soda e una fragrança o un òli essencial per perfumar. L'òli de notz de cocòt. Pensatz de prene un òli primièra pression a freg, que garda mai de sas proprietats e subís mens de transformacion. Aquel es noirissent, assanissant e apasimant, e permet tanben de calmejar las irritacions aprèp un rasatge o una epilacion. La cera, coma de costuma, permet d'aver una consistància solida dins lo contenent e fondenta sus la pèl. Lo bicarbonat de soda se sona tanben idrogenocarbonat de sodium. Es el que va neutralizar las bacterias e las odors. La fecula de milh es un matifiant qu'ajudarà lo desodorant a aderir a la pèl. Mèfi! S'avètz la pèl plan sensibla, ne metètz pas dins la recèpta. Los òlis essencials. Serà a vòstra causida segon l'odor que volètz balhar a vòstre desodorant e es pas obligatòria. 50 gramas d'òli de notz de cocòt, 10 gramas de cera, 10 gramas de bicarbonat de soda, 20 gramas de fecula de milh, cinc gotas d'òli essencial. Faire fondre l'òli e la cera al banh-maria. Quand es plan liquid, apondre lo bicarbonat e la fecula de milh. Cal plan mesclar per que i aja pas de coquèl. Sortir del fiòc e apondre los òlis essencials. Profitar del fait que siá plan liquid per transvasar dins lo contenent. Daissar prene a l'aire liure e quand es solid, podètz l'utilizar. Lo podètz metre dins lo contenent que volètz, un estick o una pichòta boita, e aplicatz dirèctament sus la pèl. E vaquí, una odor agradiva. Anem! Espèri qu'aquela recèpta vos serà plan utila. E ieu, me'n torni a ma sesilha d'espòrt. A lèu lèu los campardins!